Wangalizi watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngari msomeaoni ye taarifa habari yahatru ya wakati unu, taarifa habari ikao miongoni mwa ze mada za ipanga nda zinu. Mkontsi wa mawaziri wendelea usiku wa leo hadhiri mhuu wa daula Azali Assoumani, ngamdjo hula windji wa maelezo harumwa ye taarifa habari yahatru. Usiku wa djana, ganga la mvio langu harumwa entsi ya Maroc, likaze maliwara harumwa entsi ya Comores, na idadi ya misaada mindji, ngamdjo huidunga harumwa ye taarifa habari yahatru inu. Djawe ikao ngamdjo dhukuru le suala lialikanao na le shirika la mawasiliano la Telma ikao watia barnamaji ndziani, haweshelezi za omdjo sherehi ye maha 45 ya Komori rarenga uhuru. Wadjau ngatumwambiani ukaya ye ndege ya buha iho Maroc ibali ya misaada mindji na iwaswili harumwa entsi ya Komori, Azali Assoumani ngudjo rongoa harumwa ye taarifa habari yahatru inu. Déconfinement hali kadhalika harumwa ye lesiwa la La Réunion, ngamdjo dunga windji wa maelezo wadzima na mdzima miongoni mwe maraya wa Kikomori waenshio La Réunion. Harumwa ye taarifa habari yahatru inu, Abdou Razak Chance ngudjo onesa yokaya ndizo nge candidat harumwa ze ntsaguzi za 2021. Benge we sirikali ngwamba ukaya pvatsi 2021, amma Abdou Razak Chance nge candidat iho Ndzuwani, djawe ikao ngamdjo usa iho Marseille ridjuwe namnadje wandru waenshio, wandru ikao wakao ufanya zikazi harumwa ze lasali, no ukaya pvatsi mashuhuli makati ndanu wayo. Zinu miongoni mwa ze mada za panga ye taarifa habari yahatru, itekelezewa harumwa eze kabini za kitekniki, mwana Madjawad, harumwa ze paza sauti, Mohamed Abdou Hassan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari kamili. Omkontsi wa mawaziri wa kawaida wendelea ye mkutano inu hadhiri mhuu wa daula Azali Assoumani. Mikontsi mindji idhukurulwa harumwa omkontsi wa kimawaziri unu, yo nde mana ikao ngamdjo karibisa wadjau miongoni mwa watangazaji watru, warinike namna ikao zidaba zendelea. Hadhiri mwa ye msomadji wa ye sirikali, Houmed Msaidié, ye jimlise namna ikao mkontsi wapvira na sira wamshile namna. Miongoni mwa masuala yayo, leo, ripvirilia le suala lahe Laboratoire National des Travaux Publics et des Bâtiments. Ngadjo muhimu wahe laboratoire iyo ikao ndo utunda ze hazi za kisirikali zifanyishihao nane ze hazi za kibinafsi sha, ha udunga ze sharia mbali na mbali, zilio za uhusu mfanyo mabare, wa haze nyumba, urumia ze ardhi. Inu laboratoire ikao yo muhimu sha, ulio ndo muhimu hao, kubaliana ukaya ngarudi redjee le suala linu, ili utwala ndrongoo ze hazi zahe laboratoire inu, namna ya ujitekelezao, ne namna ya uruhusu ukaya laboratoire inu hakika ijue rôle yahao harumwa mwendo usoni wahe ntsi. Suala la sa ikao ndo la ritwalia leo projet, yambwao projet intégré au développement des chaînes de valeur et de la compétitivité. Inu projet nini? Inu projet ikao ngendeleao mashababi wadjo ujitekeleza wamba uka ngwandzao warumishe hamwe projet inu. Projet inu ngiyo na miliari 11. Inu miongoni mwa ze projet nkuu za waswili hamwe ntsi. Ngarendelea one taarifa habari yahatru, harumwa mada yindrwadjina ikao kaitsufana na inu, ndo mwesheleza ukaya e mashuhuli yendelea uzilihania hao ikao kapvatsi ze taratibu za udjua mndru yafanya mashuhuli hasibabu nde bungu la coronavirus. Hali kadhalika ika ntsongeza wandru wafanyao hazi harumwa ze lasali warumhono ntsingoni. Zina dunia, Mohamed Ahmed Swalih, mtangazaji wa Ortega Live, pvamwedja iho Marseille, hafanya utsandzi habari harumwa ze habari zinu, mahususu nda iho salle ya garage, mahala ikao e mashuhuli yo endelea nonono, na sila ridunge e maelezo ya. Watukufu, assalamu alaikum. Ngaridjihundrao harumwa e lasali kuu ya hunu Marseille, e lasali ya Philippe Piat, rikohamba garage. Lasali inu, randzi wakati ya ho wade wadjia wa Covid-19, ye sirikali ya Farantsa yende ha hwamba ya ukana ketsubidi wandru wendji watsanganyihe pvwadzima. Idja apvaha wadja wendisa buliyo wandru wamba ukaya ngaridjo djuwa apvaha wandru wado tsanganyiha hambapvi hambapvi harumwa ze lasali. Sho wandru wanu ikao ndo wenye lasali inu ngwatabihao, hasibabu hindri ngapvo impôts za ulipva, ngapvo ndrongoo zindji za ulipva. Idja yambilwa ukaya apvaha ye sirikali ya Farantsa ngendo haubuwa hambapvi hambapvi ye miwango yaheze lasali. Owahindi neze kabila nyindrwadji wasa wandiso fanya eze mariage zahao. Ebe nge yapvo, ha windji wa maelezo ngaridjo henda hau yaparisa, ne dhwamana jimla wahe la salle inu, ukao ngaridjo ka henda ha umsuali, ridjuwe windji wa maelezo. Est-ce que wo ngwafikiriyo ya ukaya muda pvanu ngwadjo buwa ela salle inu yandiso endelea, yala mashuhuli yahatru yandiso endelea, hau wakati hindri ye État ya Farantsa, ani hunu mahala ukao ngarienshiyo, ye sirikali iwambiya wakati hindri ukao ze la salle ne mashuhuli yahatru ngayadjo ka henda ha ubuwa emiwango yandiso endelea. Ngaridjo hundra windji wa maelezo pvwamwedja ne mudiri jimla wahe la salle. Ngarendelea pvo ne taarifa habari yahatru, maha 45 randzi ye Komori irendeha huru. Itsongeza apvo nge ngarikurubiyao wakati ikao ridjo nda risherehi harumwa emaha 45 ya uhuru. Le shirika la mawasiliano Telma watriya ndziani barnamaji ya uhashirisha wa Komori, enamna ikao le mahafali yanu ya lazimu yake morohoni mwa haina mdzima Mkomori. Narunge reportage ya watrangazadji wa Utega Live waifanya usiku wa leo. Harimwa mifumo mili pvanu, idaula ya Komori ngedjo sherehi emaha 45 rangu yarenge istiklali yahayo. Isababisha apvenge lishirika la mawasiliano la kinafsi ya Telma watriya ndziani tartibu za uhashirisha wa Komori inamna yabidi hasontsi pia risherehi usiku ikao imwana Mkomori hahundrana no uhuriya wahahe. Pvanu rizambao watriya zikabwa mbundzi ili uzunguliya uharimwa yemidji, yemabavu, nano mdji wa ezi Moroni, hawashelezi za hinu mdzima ndasi yarenge laiti usiku wahe mwana Mkomori. Letasi la leo, kabla ya undjia uharimwa zehazi kawaida, ika wadjibu apvenge wahezi le djimbo la twaifa, ne bera mwadjau yepepeya uharimwa le djumba la Telma. Watabihao, hasibabu yini ngapvo impôts za ulipa, ndrongoo za ulipa. Idja ya mlo kaya apvaha, esirikali ya Farantsa ngendo hauwa hambapvi, hambapvi emiwango yaheze la salle. Owahindi, eze kabila nyindrwadji, wasa wandiso fanya eze mariage zahao. Epvenge yapvo, hawitswa maelezo. Ngarendelea ne taarifa habari yahatru, halikadhalika ganga la avion langu harumwa yentsi ya Maroc, liru harumwa ufaume wa Maroc, likantsi harumwa ye aéroport Prince Said Ibrahim ya iho Moroni. Haya, ikao ibaliya zana zindji zalawana na msaada wa coronavirus harumwa yentsi ya Komori. Windji wa maelezo narunge pvwadzima ne matafiti yaho watrumbi habari wa Ortega Live. Ika ndo mtsana wa leo, ndo ndege makhsusu yalawa oharumwa idaula ya ufaume ya Maroc, yakaza emadiwara oharumwa eshiwandza sha ndege sha mataifa sha Komori, aéroport Prince Said Ibrahim. Ye ndege makhsusu inu, ibaliya ujumbe pvanda mwana, wanguha oharumwa entsi ya Maroc, haujiliya oharumwa entsi unanya ya Komori. Zana zindji za uwana no mwade wa corona, zika mengoni mwa ze kuli zabaliwa oharumwa e Maroc ujiliya oharumwa idaula ya Komori. Owaswili hawo harumwa entsi ya Komori, walahikiwa no wanashama wahe sirikali, ha utrendilwa ne waziri ze habari za pvondze no ushirikiano, bwana Seif Mohamed El Amine. Na baada pvanu, walahikiwa wajau ne mhuu wahe daula mheshimiwa Azali Assoumani, harumwa le jumba la Beit Salam. Na ridunge baadhwi za makalima ikao ndo yatekeleziwa ne mhuu wahe daula. Rilahiki wananyasi wala Maghrib, yoka yontsi wananyasi. Donc, Wakomori ndo hamba ko kati zo miro makodjo wananya, no wandzani. Wenge mzidjo ntsi pia kawaja, wabali ya avion spécial, warudela malalawe ya howadi. Wenge yo alama omlungano hapa sina mbao, wadi sarambi, sina ya udo. Yo pia tarehe haka juzama. Tara zo katira hundro huru, wajoka Maroc. Wandru wendji hunu, walio harumwa administration, wa ntsi, wa forme Maroc, wa handani na vinga mzidjo. Wenge haina namna ridjo shinda ri wabeshele marahaba la mzifai, sha hususwan hapvaha. Nishukuriye malalawe ya pvehanu, djoka ya ngara hata ya uno nondo, howadi wa pehunu. Mwenyezi Mungu achile rishinde riwane ni wara kadiba ili ula mlungano wa hatru ndasi na upande wa akiba udjo hendelea. Hata mwe conférence ya Paris, waja délégation nkuu ya pvehanu mfaume. Waja tunduka, waja sha waja wamba, ka kwadjo fanya zindji warudi tsena, wakama avocat hatru harumwa conférence yo hauridailia, harumwa zintsi za waja warisaidia. Wanga romba ngo Mwenyezi Mungu aritowe wade unu, ili ridjo hendelea haraka, kamono ka omwaha, omwezi wa humwaha unu, ila février, waja pvanu, na délégation nkuu, ridja rifanye hazi pvwadzima ndasi nao, kadu upande wa administration, kadu upande wa he entrepreneuriat, wenge rikawomba Mungu, katulio ka ubu ambassade hula Maroc. ramba risinye mkataba, sha covid hadjaziya, sha Mwenyezi Mungu ngudjo haraka, ngudjo hendelea, yapvo hama rasaya, ngaro wabeshila marahaba, hama rasaya, twambiya ukaya ha dzina laho wa Komori ne gouvernement, ngamwabeshila marahaba, nena za ufanya no, mdungano nuke na kheri, harumwa ze faida ze nsudi ya ufanya, kapvatsi tabu, asa. Ngarendeleao ne taarifa habari yatru rangu dahunu Paris. Harumwa le siwa la La Réunion, hali kadhalika, baada ze anzma zarengwa ne sirikali ya Farantsa, zindja ndziani, itsongeza wandru wandiswe la hambapvi, na hunu ze hazi ndana eo ze swala zandiswe rengwa hambapvi hambapvi. Wakomori wadjihundrao La Réunion, wadjibu ye masuala ya Fatima Mze Said na rishiliye ye namna yi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Washilizi wahe Ortega Live. Hama de heli wakaunuzisa uhusu baada ya déconfinement inu, hunu La Réunion. Toujours, c'est vrai, wandru, déconfinement ngiyo, sha harumwa mabus ne makar, toujours wandru ngwao harumwa ze masque obligatoire, ngiyo obligatoire. Ketsina nana distanciation tsena, toujours. Voilà, halafu upande wahe emisihiri, nisoka ye pvanu misihiri pvanu dje. Kati semaine ndraru niho hudja hula, ndo swali djumwa, sha inamna hila ko swali djumwa, ani baada yoka msihiri wa Grand Chemin, mtsamba wo lingo swalia, yo ihana sous-sol, ihana halafu rez-de-chaussée, halafu premier étage. Donc, ika ibalwa swafi. Sha, ye djumwa ika swaliwa deux fois. Siku, ani, msihiri mdzima, mndru ako swali deux fois. Wala wandjiye, waswali, wala wahutubu, wala warohe. Après, groupe ya sa tsena, baada yoka wandru waka wendji. Wandru, wala ngwandjo sous-sol, waswali tsena djumwa, ate misihiri hali iyo. Voilà. Halafu ama randzi déconfinement ila yatolwa apvaha inu, emisihiri ibulwa. Misihiri pia sha ma toujours, haina mndru ngubaliyo mswala wahahe, nane masque yahahe, ani kutsina droit undjiyo, ngapvo ma sécurité, kao il faut utie masque zaho undjiyo msihirini. De toute façon, misi, ro sous-sol, rez-de-chaussée, ro sous-sol, na l'étage ibulwa pia. Wandru ngwandjiyao sha, toujours ni wandru ngwao harumwa ye distanciation, toujours ngiyo, nana omswala mndru abaliye. Sha kwatsutsofanya kama mathalan apvaha, marahaba mendji, ngarendeleao ne taarifa habari yahatru. Abdou Razak Chance, pvekao katsura ntsi wonesa ze fikira zahe ya ukaya 2021 ngwandzo ya nge candidat harumwa ze ntsaguzi zilio harumwa yentsi ya Komori, mahususu harumwa lesiwa la Ndzuwani. Na hunu ngaridjo ukaya ye sirikali ngwonesa ukaya wabadili sharia ndrongoo za 2021 izo zisa zikaza kifu. Na rishiliye Abdou Razak Chance idjibu ye masuala ya Ortega Live. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Wamama ngu watukufu, wababa ngu, wananyangu watru na watiti. Mwezi Mungu namnusuruni, amhifadhwini, amdjaaliyeni muke mengoni mwa warumwa swilifu wahe ataraifa, rariti mpepvo yahe nde Aljannatu Firdaus, insha Allah. Wakati ule uja, nakoja ndjeni mmieni ha mara yangina idua ndjema, ya uja ndjeni mwambieni amba tsa candidat harumwa uraisi we daula ya Union ya Comores ya 2021. Mdatsi hale pvani zi candidature zitsobulwa. Zizo ntrambo, Azali ndziye aidunga, c'est un chemin sans issue. Élection présidentielle 2021, za pvapvo. Na pvo ndjeni mwambie. Tsiwono, tsikiya zi, yezi Ali Swalihi. Tsaka mtiti tsisima izi, be tsisomo, harumwa starehi. Na wantru wayenshi. Tsiwana na yezi Ahmed Abdallah. Wakati ko mana tsika mana shindru mtiti, wakati we référendum ya oui ne non, wakati nani sa hwelewa. Nani sa hubalighi, hwelewa ati mi tsiwana nayo. Ata litsina langu lirongolwa RFI. Un jeune adolescent a défié Ahmed Abdallah. Tsiwana na yezi ya almarhum Djohar ya demokrasia. Mwezi Mungu nawarehemu. Tsika harumwa opposition. Tsiwana ne yezi ya Taki Abdul Karim. Mwezi Mungu namrehemu. Tsiwana ne yezi ya Azali 1. Tsisaidia yezi ya Ahmed Abdallah Sambi. Tsija nisiwana na yezi, siwana na yezi ya Ikililou Dhoinine, nisiwana na yezi ya Azali ta mpaka rimtowe, rije ripange daula. Ni taarifa habari yahatru harumwa mva mndru wa djina, ngarudjo dhukuru mbapvi le suala lahusu ye coronavirus. Ngarudjuwa ukaya coronavirus yo Komori, ngapvo wo idadi ya wandru ikao ndo watsongo hendjeza haina usiku, ya na baadhwi ya wandru wafarikiwa. Na hunu, baadhwi ya wandru wonesa ukaya uwade unu kausi harumwa yentsi ya Komori. Ritsongeza ripve hazi ya ntsi za harumwa lisiwa la Ndzuwani, na emwananyasi Jafar Bakar hadjibu masuala ya Azar Azlan, ikao haka urongowa harumwa ye faida ya Ortega Live, na sina rimwishiliye he namna. Jafar Bakari udjilwa na dzina la Lom, ulawana na uwade unu wa coronavirus inu lamba wanadamu wasulu amba kausi, wawe zaho fikira ntrini ulawana. Ewa, zangu fikira, alhamdulillah rabbil alamin, tso shino nizitwe pvau niza accompagner harumwa umma wa Komori. Ndo ukamba wade wapvo pvanu. Wantru kamba wade wasurunga amba wade kausi, wade wapvo pvani, mana ramotsa rangalie, déjà harumwa zilapitali zatru ya Sambakuni, ya Fomboni, ya Bambo la Mtsanga, wantru wapvapvo amba déjà wo wao wade. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwezi Mungu haripvendze, mana wantru wasipara shikala haraka. Bimaana ntrini, wade kausi menace ya nguvu, harumwa zi pays za Afrique unu. Monde occidentaux, mauri de ma européens, amba wade wo usi menace. Pvapvo hatru hunu, zi protéger u. Ndo ukamba wasi déjà nyangu walo ntwa dzia microbe. Déjà zimba zile rako zino aswili. Mita ile rako erema. Alhamdulillah, Rabbi, isanya hazi ya topa rava sana. Pvapvo wantru warongoa amba wade ukausi. Wade wapvo pvani, na wasi tsu hakikisha amba wapvo pvani. Ipvo ndrongo etsera haina mnani. Wasi wa Komori, si wamba ndrongo wala silidza, be mauri karina shitwa. Bimaana ntrini narongoa ali mtsonsamihi, de ukamba mfalume, wakati wade unu kawaka urongoa. Mrongoa amba wapva, be mfalume kakudjo warenga na i ministre de la Santé kakudjo warenga initiative, warongoa amba wade wapva mana kawaka na uhakikifu. Wakati wade déclarer kaya handra, mwinyi pia amba, wade uwo, wapva umwengi pvanu aja umosha da urongoa. Wakati zenda tsa para 30, aja udéclarer amba, ipara 30, pia de wasiwasi rako contre, rongoa amba, kausi, kausi, kausi. Pvo wananyangu narilishe, be yo tsi hulika. Leo mfalume watru asena mbio, aritapilie, aruwanilie, wade unu uzie, na ramlwa amba riteze kashini karizitia, ramlwa amba rilishe ukusamanya wantru wengi harumwa pvanu karisifanya, i distanciation 1 mètre karisifanya, pvapvo, mntru itsu kamba asikwa na wade unu. Yo adhwamana ne roho yahe, be watukufu nungsani rungwe wade wapvo pvani, be alhamdulillah rabbil alamin, fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ini neema Mwezi Mungu ndapvola karitsura ngwamba shini shari, be Mwezi Mungu banda aripvayo, na waye aripva ukamba kausiri menace wala kausiri uwa. Ok, marahaba. Kabla ya utimize taarifa habari yatru, ngarudjo dhukuru le suala lalikana nana ye wele shama la Ulanga harumwa lesiwa la Ngazidja ho mdjini Nyambeni, na risuali usiku wa leo ye coordinateur wele shama linu, utulwe ismu ya 100 euros, ulihonda ye, ngonese namna pvekao, ndeze nkuliyo nana ye maendeleo usoni ya ho mdji wa Nyambeni, benge wazoweya hakuu ya ndana mila na unu mwaha ngapvo taabu kabisa ni ya ndana mila, ama ngodjo ukaya le shama la Ulanga lo mdjini Nyambeni, ndeza hao, dhwamana ngwazingare namna ikao ndi ya tosha. Narishiliye coordinateur wele shama linu, utulwe ismu ya 100 euros, edjibu masuala ya marahaba mendji wandzani watru, wadjihundrao harumwa omdji wa Nyambeni, hauka ndo umonisani ehawa muhimu yo jimla iremao omdji wahatru, usoni mwa emaendeleo ya homdji wahatru, hauka unu mdji ukayao, wadjuha harumwa mila, si wana hao ridja, randzo rirenge ze relève, haukaza, lebwe la saya yapvo wakaza ritimize, hauka owendji wa ezazi zinu ngwadjihundrao harumwa entsi ya Europa, omngwa epvendza, ngarishukuriyao e diaspora ya homdji Nyambeni, ngarishukuriyao wala ndru ukayao ngwaaminiu ze fikira zatrendelwa ne président wahatru uliyo Ikoto, ne ze fikira za kantsi harumwa le shama linu la association ya Ohulanga wa Nyambeni, hauka mi ndrongoo pvanu, mi nde coordinateur wahe le shama linu, yo kamalanda, harumwa pvahanu mada pvanu rishukuriye e diaspora ya homdji Nyambeni, eze juhudi wazifanyao, haushinda ribasauwe omdji wahatru, haini mndru yadjo ndjia harumwa mdji wahatru yaenshi, kandjia harumwa mdji, hauka ze fikira rilo nizo, ndo ushinda ribasauwe, rifanye hama ndi namna ye midji yabasauha, harumwa nuru, harumwa maesha. Na karina uziya pvanu ngarudjo endelea, harumwa emisomo, no wana hatru, Haini udjoka na anzima yahahe yadja harumwa ya hundre msomo harumwa mdji wa Nyambeni, yadja hundre msomo wahe harumwa mdji wa Nyambeni. Na uka ze bibliothèque, ngarizibuwao, ribuwa ze likoli, ribuwa ze klasi za utwaliya, hama de wakati unu wahe confinement wandru wabaliliwa, rifanya jitihadi, wana ngwasomao, na ngwao mwadani hao, wahundrao ze cours zahao, omahaloni walio de namna, omdji wa Nyambeni wataza zinu ndziani, na ngaribesha marahaba mendji wananyasi wahe diaspora, hamara ya saya, wadjihundra huyo pvondze. Marahaba, pvanu ndapvo rihatimisha kabisa ye taarifa habari yahatru kabla ya uimaliza kabisa. Tumwambiyani ze mada ikao ndo zaka zaipanga. Omkontsi wa mawaziri wendelea usiku wa leo hadhwiri mwe mhuu wahe daula Azali Assoumani rishiliya mkalimani wahe sirikali Houmed Msaidié. Djapvo ikao ridhukuru harumwa ye taarifa habari yahatru inu, le suala liyalikana ono wandru wazoweya ufanya mashuhuli harumwa ze lasali harumwa yentsi ya Farantsa, hunu wandru hazi na ye majumba ikao ndo wahurumiya ze lasali zinu, kwa harumwa taabu wawekao zintsu za mwiso zinu, kwadjahundra robo au sumuni. Mwishiya, mtrangazadji watru rangu leho Marseille, Mohamed Ahmed Swali, ikao hafanya utsandzi habari harumwa ye lasali kuu ya Marseille Garage. Harumwa ye taarifa habari yahatru yinu ridhukuru hali kadhalika le suala liyalikanao na maha 45 ya uhuru ya Komori, hau ikao le shirika la mawasiliano la Telma watriya ndziani taratibu na biswara za utriya ozifubani mwahu wa Komori, yaani campagne, ye namna ikao de ya lazimu wadjifahari no uhuru wa Komori. Rishiliya harumwa ye taarifa habari yahatru yinu mdzima miongoni mwa dhwamana wahe mawasiliano na ya akiba harumwa le daho linu. Ridhukuru hali kadhalika ezi yalikanao ne ganga la mvu ikao la mvu ha Maroc, ikao usiku wa djana harumwa ye shiwandza sha matwaifa sha Prince Said Ibrahim, na wabaliya misaada pvanda mwana ye Komori, rishiliya ye mhuu wahe daula Azali Assoumani. Wadjau harumwa lisiwa la La Réunion, rishiliya Isaka ikao kahojiwa ni mwanamshe wa Fatima Mze Said, ye namna ikao ndo wa Komori waendeleao ne maesha ya hayina usiku, na wekao ye déconfinement ngendeleao hambapvi hambapvi. Harumwa ye taarifa habari yahatru yinu, Abdou Razak Chance harongoa na uliho ndaye kadjaka tengwe mbili ngwendjo kaya nge candidat harumwa ze ntsaguzi zidjao iho Ndzuwani 2021. Djapvo ikao coordinateur wa le shama la Ulanga iho Nyambeni harumwa lisiwa la Ngazidja, haonesa ukaya ye maendeleo usoni ngaendeleao harumwa omdji wa Nyambeni, ye mwananyasi 100 euros. Be nge kapvatsi ye mashuhuli omwaha unu hama ni namna ikao wazizoweya kama kawaida. Harumwa ye Covid-19, rika harumwa lisiwa la Ndzuwani, ye mwananyasi Jafar Bakar hadjibu ye masuala ya Azad na haonesa ukaya rirentsi omulalamisha wekao ye coronavirus ngiyo harumwa yentsi ya Komori, niyo ngetsindza ushero kabisa, hau ikao wandru wendji ngwazingarao harumwa ze lopitali nkuu zahatru na baadhwi yahao waisa wafarikiana ne dunia. Zinu miongoni mwa ze mada ntsimbi zaka zapanga ye taarifa habari yahatru, yakausomwa harumwa eze mikro ne ze kamera, Mohamed Abdou Hassan Ortega, harumwa eze cabine technique, ye mwanama Jawad. Tapaka ndapvo, nambitse masiku mema ya kheri, ngamdjo wonana pvwetsina shari, tsimsalimuni salama, bi idhnillahi karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, wa jazakumullahu khair.